Toutes les filles de la mer, je pense aux Néréides, sont prêtes à surgir de la vague, à essorer leurs cheveux, à les sécher au soleil. Je suis muet sur leur nudité. Elles ont perdu la lumière, devenues aveugles, c'est la faute à notre époque. Il faut payer son tribut. Elles n'ont pas coupé leur cordon ombilical, mais acceptent leur infirmité. Personne ne les reconnaît. Malgré leurs yeux morts, elles ont survécu à leur mort. Dans leur corps, toute la volupté des paysages qui enferment les statues. Tu ne meurs pas. Tu as survécu au bûcher des Espagnols. Tu portes le secret de ta propre renaissance. Tu es la graine de maïs enfouie dans la terre. Tu es la terre, tu es l'eau, tu es le gel. Ta chair est faite de maïs blanc et de maïs jaune. Tu es le reflet de la terre. Tu attends sagement la naissance de l'aube. Indien, tu as assisté à la mort de tes dieux et tes dieux ne sont pas morts. Tu as su tenir ta vie en état de marche, mais as-tu désappris les gestes qui asservissent? Tu n'as pas hérité de ta mort. Tu habites toujours le monde des musiciens de la nuit, et la pluie imprime sur tes mains. Les femmes les plus farouches possèdent ce regard. Leurs voix rauques se tendent et se rompent, toujours souveraines, halètent, grandissent, jamais prêtes à disparaître. Leur langue tremble dans leur bouche, leur ombre n'est jamais froide. La femme, de l'eau jusqu'au ventre, ne reconnaît pas sa voix. Déesse tombée de quelque Olympe de banlieue hésite à se recomposer dans la grande bouffée de lumière. La mer grouille et craque autour d'elle comme un torrent de feu. Elle a peur de trop simplifier, mais de sa bouche sont prêts à s'envoler des chevaux géants, se déploieront sans ordre, comme une menace. Le temps suspendu dans le visage de cette jeune fille se précise au-dedans de moi. Sa main tendue dans ma chair. Sur son châle est sollicité le Tout-Puissant, maître de la terre, le Yashval Balumil. Il habite au fond de la terre. Le crapaud est là aussi. Il annonce la pluie, et le serpent emplumé ondule entre la terre et les étoiles. Le vieil Indien endormi sur ce trottoir de San Cristobal de las Casas a semé sa pierre, et sa pierre a éclaté dans son corps. L'Indienne donne le sein à son bébé, la pierre descend dans ses seins, comme le langage de l'eau est mûri dans la gorge de l'enfant. Une femme cache ses cuisses dans la mer, les seins nus. Je l'imagine au désert. Il fait noir brûlant dans sa tête. Ramène en arrière une mèche de ses cheveux. Elle prend racine avec ses jambes absentes. Désir d'ombre fuyante. Cherche à noyer l'angoisse dans le va-et-vient de l'eau. Le monde attend l'aube suivante. Saison noire, saison rouge, saison noire. L'eau à pleine main, l'eau qui se refuse. Le nombril gonflé des enfants. Le soleil ne porte pas ombre. Les pluies, la main qui bouge et c'est déjà l'attente. Battement des pilons dans les mortiers, l'eau et le mil partagés au fond d'une calebasse. Son corps à l'ombre des morts, son corps sombre, brûlé du feu. Saison rouge. Et la brume et les matins et la terre, la plainte de la terre, les mots qui montent du plus profond de votre blessure. Vous les mangez, les buvez, comme vous buvez la mort et la mangez. Elle est votre ombre. Si nous reprenions notre forme première, si nous poussions notre cri antique, celui du fond des âges, nous portions des masques de bronze, nous n'avions pas encore de visage, nous n'avions pas encore vu le jour, si nous étions l'air et l'eau. Nous ne sommes à aucun carrefour. Nous continuons de naître lentement, la vie au travers des mots. La montagne lavée s'enfonce dans les trous de ma mémoire, une écriture que l'on n'invente pas. L'Indien, le geste de ses jours au milieu de mes mots, la lumière descendue de la montagne, la pluie
atteint notre regard. Le pied nu de Yanis Ritsos s'enfuit, monte l'escalier jusqu'au nuage clandestin. La page, d'une terrible blancheur, fait effraction. Toutes les portes sont forcées, les oliviers s'assombrissent, se reconnaissent, savent l'âge des pierres et des vents. Ce qu'on oublie, le sang qui bat. Ne reste plus que les doigts pour compter les jours qui restent, quand le vent tombe. L'eau et la brume dans les arbres, et la pierre, et l'ombre disparue dans la pierre, et l'homme dans son champ de maïs, et la femme avec son corps de maïs, et ses doigts de pierre, et ses yeux de l'ombre. Que deviendraient ces doigts sans ses yeux? Nous marchons, les feux s'allument, ceux qui se tiennent debout ressemblent à des pendus. L'arbre se dresse à l'envers, les rêves sont saisis par les pieds, celui-là crie par erreur, un peu de rouge dans les traces de ses pas. Nous avons pris sa main d'argile, et les cigales se mettent au monde sans l'aide de personne. Pour beaucoup sera la dernière. La gueule des mitrailleuses, le gibet que l'on improvise, les chimères se balancent souvent au bout des cordes. Le couteau dissèque les chairs pour découvrir l'avenir dans les entrailles. Les anciens devins sont toujours à l'œuvre. Les mots germaient dans la paume de ma main, la racine de l'homme véritable. Ces paroles d'eau, de forêt et de brume. Lorsque les mots de l'Indien ne sortiront plus de sa bouche, le temps sera suspendu jusqu'au plus profond de nous. J'ai attrapé, collectionné quelques paysages du monde. C'est là où se trouve l'énigme. Ce qui m'échappe, je m'escrime à le traduire en mots. Des voix à peine audibles, des vibrations, c'est le langage. Une enveloppe fragile. Des mots inventés dans les reflets d'avant le monde. Une même mise au silence. L'homme véritable ne pleure pas, les yeux secs, il attend dans la brume. La pierre a du sang sur ses paroles. Pierre blessée par les mots du silence. La bouche de l'Indien ne se souvient plus du passé. C'est le temps des chars, des automitrailleuses, des hélicoptères et des avions de combat, et des troupes bien entraînées pour la guerre de basse intensité.